الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر. दुरुस्त कर लें। ईद के लिए सफ़ेद दुरुस्त कर लें। अल्लाह अकबर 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 अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم
موسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم
حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. इस आयत का तर्जुमा है Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Huzur, bu ayeti kerimenin anlamı Rabbimiz Allah'tır diyenlere melekler iner ve onlara sizin hatanızdan dolayı hiçbir korku yoktur der. Huzur, kişinin hayatında mutluluk günleri ve üzüntülü, acı günler vardır. Mutluluğun nedenleri farklı farklıdır. Aynen üzüntünün, kederin de farklı farklı nedenleri vardır. Kişisel mutluluk ve üzüntü olduğu gibi aile üzüntüleri ve mutlulukları hem cemaat içerisinde, ülke içerisinde ve dini ve manevi mutluluklar ve üzüntüler vardır. Takva yolunu takip edenler için Allah-u Teala'nın rızası ve Allah-u Teala'nın bazen gazası, Allah-u Teala'nın cezası onlara hem mutluluk hem üzüntü getirir. İşte bu çeşit üzüntü ve sıkıntılar vardır, mutluluklar vardır ve bunların nedenleri farklı farklıdır. Bir mümin için bir müminin dini ve manevi mutluluğu ve üzüntüsü Allah-u Teala'nın rızası ve onun hoşnutsuzluğu çok önemlidir. Bu esas itibariyle durum bu olmalıdır. Dini ve manevi meseleler, eğer orada mutluluk varsa bunun nedeni belki çocuklar veya yakın akrabalardır. Dini ve manevi durumlarına bakıldığında dini ve din alanında ilerlediklerinde aileler çok mutludur ve ayrıca onları sevenler de bu konuda mutludur. Ayrıca zamanın halifesi de mutlu olur ve takva yolunda cemaatin üyeleri ilerleyince bu da bir mutluluktur ve bu cemaatin ilerlemesine neden olur, topluca ilerlemesine neden olur. Ayrıca yine hem çocuklar hem de aile ve onları sevenler de kedere düşerler. Onların durumları eğer dini durumları çöküntüye uğrarsa ve sıkıntılı olurlarsa onlar da üzülürler. Ben anne ve babalardan mektup almaktayım ve öylesine üzüntü içerisinde yazarlar ki bazen hanımların, bazen de beylerin mektubu gelir bana, eşlerin mektupları gelir, yani karı ve kocanın mektupları gelir. Bizim çocuklarımız, kocalarımız, hanımlarımızın manevi durumları ve dine eğitimleri, dine bağlılıkları, cemaate bağlılıklarında zayıflık var derler. Ve bu kesinlikle bizi huzursuz etmektedir. Lütfen dua edin ki onların durumları değişsin. Bazıları son derece çok kötü olarak çöküntüye uğramışlardır. Onlara baktığınızda onların yakın akrabaları öylesine biz bunlarla artık hiçbir alakamız yok derler. Ve onlar eğer
sırtlarını cemaate veya dine, cemaate dönmüşlerse bizim ilişkimiz onlarla kesilmiştir. Ve böyle olması gerekir. Biliyorum diyor huzur. Bunlardan bahsettikten sonra bu bağları kopartarak nasıl üzüntü altındadırlar onlar. Ne kadar üzüntü çekmektedirler. Aynen kişi bazen kendisi de hatalar yapabilir ve bu maneviyette ve dinde çöküntüye uğrarlar ve bunu fark edince gözlerini açarlar. Bu hatalardan dolayı hangi durumda, hangi düşük seviyeye ulaştım diye fark ederler. Kişi böylece tamamen utanç içerisinde boğulmaktadır. O hatasından dolayı cemaatin idarecilerine saygı göstermemekle insanların haklarını ele geçirmesinden dolayı ceza verildiğinde sonra akılları başlarına gelir. Biz bu tahribata yol açmaktayız derler. Ondan sonra af dileyen mektuplar alırsınız ve onlar son derece yoğun olarak üzüntülerini belirterek cemaatle ilişkilerimizi kesmekle öylesine huzursuzuz ki sanki bir balığın, sudan çıkmış bir balığın durumuna benzemekteyiz. Bizim hayatımız, dünyevi hayatımız karanlık oldu. Bu düşünceyle daima bu Ahmedilerde bulunur. Yani cemaatin sevgisi ve Allah-u Teala'nın korkusu kalplerinde olanlar bu şekilde hissederler. Birkaç kişi hariç, özellikle Allah-u Teala'nın özel lütfuyla her Ahmedi'nin kalbinde bu duygu vardır. Allah-u Teala'dan ve bizlerden af dilediklerinde ve onlar affedildiklerinde onların kalplerinde ve ailelerindeki sevinç onlar için bir bayramdır. Dünyevi bir kişi için hayatın en eğlencesi onların zevkidir. Allah-u Teala'nın takvasını taşıyanlar ve Allah-u Teala'nın rızasını ve rızasını isteyenler ve zamanın imamını kabul eden Ahmedilerden dolayı, çünkü Allah-u Teala ve onun peygamberi onlara emretmiştir bu durumu. Bu öyle bir şeydir ki onun hayatını hem burada hem de ahiret hayatında reforme edecektir ve ona bütün mutluluğu ve zevki verecektir. Böyle bir kişi için cemaate bağlı kalmak gerçek mutluluğun anlamıdır. Gerçek mutluluk demektir. Acaba sadece cemaate gelmek ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat etmek yeterli midir? Veya onun isminin cemaatin kayıtlarına geçmesi yeterli midir? Bu mudur? Yeterli olan bu mudur? Mutluluk bu mudur? İnsanlara verilen mutluluk. Her günümüz mutluluk ve bayram olmalıdır. Bu amaçla diyor huzur, dine bağlılık, Allah-u Teala ile olan ilişkiler ve gerçek tövbe, istiğfar vasıtasıyla daima kişiyi Allah-u Teala'ya döndürür bu durum. Bu gereklidir ve bunun anlaşılması gerekir. Gerçek tövbe nedir? Bunlar nedir? Bunlar vasıtasıyla kişi Allah-u Teala'nın rızasını, sonsuz olan rızasını edinir. Bu gerçek tövbe ile. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle der, bir kişinin, insanoğlunun gerçek mutluluk günü tövbe günüdür. Bir yerde bütün insanlar unutmasınlar ki Allah-u Teala belli günleri İslam'da tespit etmiştir. O günler büyük mutluluk günleridir ve o günlerde Allah-u Teala çok belirgin nimetleri indirmiştir. Bunlardan birisi Cuma günü olup son derece nimetli bir gündür. Aynen onun gibi İslam'da 2 bayram vardır. Her 2 bayram günleri büyük mutluluk günleri olarak kabul edilmiştir. Bunun belirli özellikleri vardır. Unutmayınız ki bu günlerde hiç şüphesiz mutluluk günleridir bu bayram günleri.
zevk, mutluluk günleridir. Fakat bir gün vardır ki o bunlardan daha yüce olan bir gündür ki ne yazık ki insanlar ne bugünü beklerler ne de bunu ararlar. Aksi halde eğer bunu bilmiş olsalardı ve bu nimet, bugünün nimetini bilmiş olsalardı bunun için ölürlerdi ve bugün onlar için son derece değerlerle dolu olan bir gündür ve onu bayram adeder. Huzur bugün çok önemli. Cuma ve bayramdan daha da önemlidir. Ben size söyleyeyim diyor vaat edilen Mesih Aleyhisselam. O gün o kişinin tövbe ettiği gündür ki bütün günlerden ve her bayram gününden daha iyidir. Çünkü bugün yani o tövbe edilen günde kişiyi nasıl Allah Teala'nın gazabına ve cehennemine götüren gün tamamen silinmiş ve esas itibariyle bundan başka daha bayrama benzeyen bir gün olabilir mi? O sonsuz cehennemden ve Allah Teala'nın gazabından koruyarak onu çeker kenara. Günahkar daha önceden Allah Teala'nın gazabının hedefiydi fakat Allah Teala'nın lütfuyla Allah Teala'ya daha çok yaklaşmış ve cehennem azabından kurtulmuştur. Bu insanlar gerçekten bugüne sahip olanlar ne mutludur. Yani affedilenler ne mutlu insanlardır. Bu tövbe ne çeşit bir tövbe olmalıdır? Bunu da açıklar Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve şöyle der. Kişi eğer tövbe ederse tamamen bu tövbeye bağlı kalmalıdır. Tövbe demek geriye gelmek ve bir şeye dönmek demektir. Bazen kelimeler öyle, bazen insanlar tövbe ve istiğfar derler. Bu alışkanlık olarak söylerler onu. Sadece ağızlarından alışkanlık olarak söylerler tövbe demeyi. Allah Teala dememiştir siz sadece dilinizle bunu tövbe tövbe diye söyleyin dememiştir. Bunun anlamı geriye dönün demektir. Geriye gelin. Bu geriye gelmek nedir? Bunun anlamı dön, geriye dön demektir bu kötülüklerden. İnsanoğlu kötü düşüncesi ve kötü amelleri vasıtasıyla Allah Teala'dan uzaklaşır. Şeytan onu yanlışa saptırmaya çalışır ve bunun etkisine girer. Eğer kişi daima kalıcı olarak tövbeye yönelir ve bunlardan ayrılarak şeytanın saldırılarından kurtularak Allah Teala'ya bağlı kalmam gerektiğini düşünürse bu gerçek tövbedir. Farklı farklı yönlerden kişi bir tarafı bırakıp öbür tarafı giderse iki ayrı yön vardır diyoruz. Kişi bir yönü bırakıp da öbür yöne giderse, doğuyu bırakıp batıya giderse, kuzeyi bırakır güneye giderse bu durumda bu yer nereye gideceğine karar veren kişi daha da yaklaşır. İşte tövbenin anlamı budur. Kişi Allah Teala'ya döner, burada yönelir. Gün be gün Allah Teala'ya doğru yolculuk yapar ve sonuç olarak bunun sonucu şeytandan uzaklaşır ve Allah Teala'ya yaklaşır. İşte bu esas itibariyle kuraldır. Kim belli bir noktaya geldiğinde Allah Teala onu dinler ve o şeytandan uzaklaşan kişi Allah Teala'ya yaklaşır ve Allah Teala'nın lütufları, nimetleri o kişinin üzerine iner. Kendi bencil, kötü bencillikleri ondan silinip atılır. Bu amacı biz elde etmeye çalışmalıyız. Mutluluk, üzüntü, keder, öyle sadece sizler bir dünyevi zevk aldığınızda veya bir takım sınırlamalarınız veya cezalarınız affedildiğinde demek değildir bu mutluluk. Esas itibariyle gerçek mutluluk
esas itibariyle Allah Teala'nın gerçek rızasında ve Allah Teala'nın lütfunda yazmaktadır. Onun için her Ahmedi'nin aklında bu bulunmalıdır ve gittikçe Allah Teala'ya yaklaşmalı ve her türlü şeytanın kışkırtmalarından uzağa gitmelidir ki ondan sonra Allah Teala'ya yaklaşabilir. Ondan sonra bizler gerçek bayramı kutlayabiliriz. Çünkü bu tövbe ve af Allah Teala'nın sevgilisi haline getirir bizleri ve kişi Allah Teala'nın kulları Allah Teala'nın sevgisini kazandığında bundan daha büyük mutluluk olabilir mi? Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: gerçek tövbe kişiyi gerçekten Allah Teala'nın sevgilisi haline getirir der. Tövbeler vasıtasıyla kişi kendini arındırır. İnnallaha yuhibbul tevvabine ve yuhibbul mütetahirin der. Allah Teala tövbe edenleri kendi dostu edinir ve ayrıca elinden geldiği kadar tertemiz olmaya çalışanları da Allah Teala dost edinir. Tövbe öyle bir şeydir ki bunu bütün ihtiyaçlı, bütün gerektiği gibi şekilde yerine getirilirse kişinin kalbini tertemiz eder ve bütün iyi amellerle bu yapılır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de dediği gibi günahlarından arınan kişi sanki hiçbir zaman başka bir günah işlememiş gibidir. Yani bütün günahlar, yapılan günahlar tövbe vasıtasıyla affedilir ve Allah Teala'nın yeni kaydı, yeni rekordu, kayıda başlar ve yeni kayıtlara başlar. Eski kayıtlar silinir. Kişi tövbe ettiğinde ondan daha mutlu bir kişi olamaz. Onun bütün geçmiş günahlarını affederek onun dostu haline gelir. Allah Teala bizleri bu salih amelleri müminlere yapmamızı istediği amelleri yapmamızı nasip etsin. O duygu olduğunda, yani Allah Teala bizim dostumuz, arkadaşımız olacaktır diye düşündüğümüzde bütün Allah Teala'nın hoşlanmadığı şeyleri bir kenara atarak Allah Teala'nın sevdiği şeyleri kendimize edinir ve yapmaya çalışırız. Mümin, Allah Teala'yı arayan müminler bütün gayretiyle belli şeyler yapmalıdır ki Allah Teala'nın talimatı gereği bu şeyleri yapmalıdır. Korku olmalıdır, üzüntü olmalıdır kalbinde ve o neyi yapmamaları gerektiğini arayıp bulmalıdır. O talimatları Allah Teala'nın yapmasını gerektiği şeyleri aramalı, bulmalı ve onları yerine getirmelidir ve Allah Teala'nın yapmamasını gerektiği şeyleri arayıp bulmalı ve ondan uzaklaşmalıdır bu hareketlerinden ki böylece hata ile, yanlışlıkla Allah Teala beni bu yanlış şeylerden çıkarıp aldı ve beni doğru yola koydu. Benim geçmiş günahlarımı da affetti Allah Teala. Herhangi bir yanlışlıktan dolayı, hatamdan dolayı Allah Teala tekrar benden hoşnutsuz olmasın diye dikkat etmelidir kişi. Bu gizli bir korkudur insanda ve bu üzüntü Allah Teala yani benimle ikinci kez bir daha razı olmaması, yani Allah Teala bana kızmasın diye o korku olursa kişiyi daima özellikle bu üzüntü insanın mutluluğunun tohumlarını atar. Bu üzüntü, bunu aklında tutmak, yani bir kişi Allah Teala'nın gerçek kulu olmanın statüsüne varmanın arzusuyla bu üzüntü Allah Teala'nın rızasını aramanın nedeni, Allah Teala'nın mutluluğunu, son derece mutluluğu elde edinmenin bir yoludur ve Allah Teala'nın rızasını aramak devamlı Allah Teala ile mutlu olmanın bir yoludur. Bu üzüntü ve sıkıntı esas itibariyle hayatımızı hem burada hem de ahiret hayatında reforme etmek, düzeltme etmenin bir yoludur.
ईदों की खुशियों को Böyle üzüntüler ve sıkıntılar bayram günlerinde mutluluğu artırır. Bunlar gerçekten üzüntü değildir. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için arzudur. Mesela Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in zikrettiği gibi bu insanlar daima bu üzüntü içindeler. Nasıl Allah-u Teala bizim sevgili Rabbimizi nasıl mutlu edelim, nasıl razı edelim? Bunlar ne şanslı insanlardır. Onların üzüntüleri de Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek içindir. Bu dua ile bu dualar kalplerinden çıkar bu şekilde. Allah-u Teala'nın arşını sarsar bu dualar. Ramazan ayında Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak ve Allah-u Teala'yı mutlu etmek için yaptığımız gayretler, namazlar ve ibadetler vasıtasıyla Allah-u Teala bizleri onun rahmetine sarılmak için davranışlarımızı onun rızası için yapmaktayız. Bunu Ramazan ayında orta yolu tutarak yaptık. Hiç şüphesiz tarihli olanlar gerçek olan bu gayretleri yapanlardır. Çünkü gerçek bayram o insanların bayramıdır. Çünkü Allah Teala'nın yolunda gayret sarf etmişlerdir. Bazı insanlar Rabbunallah, Rabbimiz bizim Allah'ımızdır bizim. Bu sesi yükselttiklerinde gerçek bayram işte gerçek bu bayram o insanların bayramıdır. Esas itibariyle bu bayram vasıtasıyla her mümin gayret sarf etmelidir bu amaç için. Fakat bazılarının gayretleri yüce seviyeye ulaşmamıştır, tövbeye ulaşmamıştır. Zayıflıklarımız vasıtasıyla bizleri ibadetin yüce seviyesine ulaşmayan ve doğru yola ulaştırmayan bir davranıştır bazılarının ve onlar kalıcı olarak bu yollarda, hidayet yolunda kalıcı değillerdir ki ben bunu açıklayayım diyor huzur. Fatiha suresinin tefsirinde İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn ve İhtinas sıratel müstakim'in tefsirinde Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in son hutbemde bunu ifade ettim. Bu insanlar için üzülme meselesi yoktur. Onlar için bu kapı açılmamıştır. Onların Ramazan'dan aldıkları fayda yoktur. Eğer bugün bu bayram günü bu üzüntü içinde iseler ve gerçekten bunun farkında iseler biz ne elde ettik? Elde etmemiz gerekeni edemedik. Şimdi bunun için gayret sarf edelim diye düşünmeleri lazım. Eğer gerçekten tövbeye dönerlerse ve bugünün problemini halletmeye çalışırlarsa bu bayram bize verilmiştir. Bizi uyandırmıştır bu bayram. Bugünden itibaren her davranışımız, her ifademizi Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için ve gerçek tövbe ile Allah-u Teala'ya dönelim derse ve kişinin kalbinin derinliklerinden Allah-u Teala'dan af dilerek ona dönerse bu gerçekleşecektir. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem işte bugün gerçek bayram günü olacaktır. Söylediğim gibi der. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Siz Allah-u Teala'ya bütün gücünüzle yöneliniz. Bütün gücünüzle, bütün zayıflıklarınızı arkada bırakınız. Gevşekliklerinizi arkada bırakınız. Allah-u Teala'nın rızasını aramak için bu yöneliniz. Kur'an-ı Kerim'de nelerin yapılıp yapılmamasını araştırınız Kur'an-ı Kerim'de. O talimatları araştırın. Allah-u Teala bunu yapın dediği talimatları araştırın. Yine Allah-u Teala'nın yasakladığı talimatları arayın ve bulun ve bundan uzaklaşın. Çünkü gerçek takva ancak bütün bu salih amelleri yaparak her kötülüklerden uzaklaşmaktır. Gerçek söz verildiğinde yani bütün dünyanın zevkleri gelip geçicidir. Bu eğlenceler gelip geçidir. Fakat benim Rabbim var, benim Allah'ım var ve ben
gerçek ilişkiyi onunla kurmam gerekir. Gerçek bağları onunla kurmam gerekir. İşte bu nedenle Allah-u Teala'nın rızasına nail olur kişi. Ancak Allah-u Teala bütün bu mutlulukları verecektir ve Allah-u Teala eğer razı değilse bütün bu dünyanın zevki yok olup gidecektir. Biz kalıcı bir bağ kurmalıyız Allah-u Teala'yla ve onun gerçek kulları olmalıyız ki bu bize gerçek mutluluğu verecektir. İşte bu düşünce ile bu düşünce bizlerde olduğunda okuduğum ayeti kerimede başlangıçta Allah-u Teala bizim dikkatlerimizi bu konuya çekmiştir. Allah-u Teala bizim Rabbimizdir. Bizim Efendimizdir, Rabbimizdir. Bu düşünce bütün sıkıntıları giderir ve bu noktayı açıklamıştır. Rabbün Allah, yani bizim Rabbimiz Allah'tır diyenler o sadece Allah-u Teala'nın rızasını kazanmakla kalmayıp bütün sıkıntıları, üzüntüleri gidermekle kalmayıp bu eğer kesin olarak bu yol üzerinde devamlı olarak ilerlesek bu günün bir sloganı değil veya Ramazan ayında değil, bu tekrar namaza dönmek, ibadete dönmek, sadece bu duyuruyu yapmak gerekmez. Devamlı olarak sebat ile bunun üzerinde durduğumuzda ve bu sebat orada olduğunda o her türlü kötülüklerden nefret etmeye ve bütün iyiliklere yönelmeye başlayacaksınız. İşte bu salih amellerin yerine getirilmesi, bunun sonucunda Allah-u Teala size müjde verecektir. Geçen hutbemde de söylediğim gibi Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın kulları, Allah-u Teala'nın rızasını bütün her şeye üstün geldiğinde, onu tercih ettiğinde, Rabbül Allah dediğinde Allah-u Teala'nın rububiyetini daha büyük olarak bütün her türlü rububiyetlerin üstüne koyar ve ondan sonra fark eder ki Allah-u Teala'nın ismi ne kadar büyüktür diye düşünür ve Allah-u Teala o zaman her türlü şeyin üzerinde Allah-u Teala tercih edilir ve devamlı olarak kişi devamlı olarak bunu ortaya koyar ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye ve onun talimatları üzerinde hareket etmeye çalışır. İşte bu Allah-u Teala'nın kullarının sebat göstermesi onun için büyük bir dönüş noktası haline gelir. Bu çok güçlü bir bağı kurar Allah-u Teala ile o kişi arasında ve her iki şey birbiriyle bir yerde bağlandığında o zaman işte o an gerçekten kişi namazından zevk duymaya başlar ve Allah-u Teala'nın Udhunu yestecib lekum, siz beni çağırın ben sizin duanızı duyacağım dediğinde gerçekten siz bundan zevk alacaksınız. Bu deneyim bir mümin için yeni bir deneyimdir. Gerçek bir tattır ve gerçek bir bayramın tadıdır ki bu daha da artmaktadır. Allah-u Teala o duaların kabulünün örneğini gösterdiğinde büyük bir zevktir. Acı ve üzüntü içerisinde kişi Allah-u Teala'ya çok dua eder. Ramazan esnasında biz böyle duaları yapmaya çalıştık. Gece kalktığımızda, namaz kıldığımızda gençler arasında da gördüm diyoruzdur. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu itikaf yapanlar ve namaz kılanlar arasında eğilim vardır. Çünkü yerin darlığı nedeniyle gençlerin çoğu dışarıya bırakıldılar. Her neyse Ramazan ayında bu gayret sarf edilmektedir. Bu acı, bu bağlılık, bu insanlar arasında bu duygu yaratılmıştır. Devamlı kararlılık içerisinde Rabbin Allah'ın gerçek anlaşılması ancak bu insanlar tarafından başarılır. Ve ondan sonra Allah-u Teala'yı çağırmak ve Allah-u Teala'ya ibadet etmek ve ondan sonra Allah-u Teala'nın gerçekten size vereceği gerçek mutluluktur. İşte bu bayramı her mümin elde etmeye çalışmalıdır. Bundan önce cennetin müjdesi vardır. Allah-u Teala'nın bu ayeti kerime ve ebşürü cennete bil ebşürühi
Bu cennetin फरमाते हैं sözü verilen cennette mutlu olun. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam burada zikredilen cennet bu hayatın cennetidir der. Bu hayatta Allah-u Teala वजूद इसके मजे देखता है zevki yaratır. Onun bunlardan bir tanesi onun dualarının kabulüdür. Allah-u Teala ile ilişkisi olanlar, bağları olanlar ताला इस दुनिया में भी जन्नत दिखा दे onlara Allah-u Teala cennetin tecellisini bu dünyada gösterir. Bu ne şanslı insanlardır. Bu dünyanın cenneti gelecek hayatta, ahiret hayatında da cennetin müjdesini verir. Ramazan ayında ve ondan sonra और अल्लाह ताला के खास सलूक के बारे में लिखते हैं मुझे birçok kişiler ibadetleriyle ve Allah-u Teala'nın onlara yaptığı muameleyle ilgili olarak bana yazdılar. Orada gerçek olarak bayramları vardır. Çünkü Allah-u Teala ile ilişkileri vardır. Ve gerçek bayramı herkes arasın. Bu şekilde yani Rabbun Allah'ın gerçek anlamını anlayarak udune estecübikum yani bunun duası yani siz benim duama çağrıma kabul edin ben de sizin duanızı dinleyeyim. Aksi halde Ramazan boyunca ondan sonra Ramazan'dan sonra bayram, yemek, yeni elbiseler vesaire bunlardan sonra bu Ramazan herhangi bir nimet olmaksızın geçmemelidir. Böyle bir bayram dünyevi açıdan belki bir takım mutluluk yaratabilir ama bu Allah-u Teala'nın cennetinin müjdesinden uzak olur. Allah-u Teala ile olan özel bağlar orada yoktur. Allah-u Teala onun kişinin eli, kulağı, gözü olduğu gibi bir hadiste bahsedilen gibi Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala şöyle der bu hadiste benim dostlarım olanlara benim dostlarıma karşı gelenlere ben savaş açarım. Bana yakın olan hoşladığım şeyleri yaparak bana yaklaşanlar namaz vasıtasıyla nafile namaz vasıtasıyla bana öylesine yaklaşır ki onun ben kulağı olurum. Onun gözü, onun eli, onun ayakları olurum, yürüyen ayakları olurum. Benden bir şey isterse daima ona veririm. Eğer benim korumamı isterse hiç şüphesiz ona benim korumamı veririm. Ve hiçbir zaman bunu yapmaktan uzaklaşmam der Allah Teala. Bir kişinin hayatını almak için nasıl isteksizsem ölüm kesindir ama Allah Teala onu bazen geciktirir der. Ben bir kişinin canını almaktan hoşlanmam. Böyle olunca gerçekten talihli olanlar onların Ramazanları bu zevki vermişse onlara bu zevk verilmişse gerçekten söylediğim gibi Allah Teala'nın kendi nimetlerinin kapısını kapatmaz. O nimetler öylesine sınırsızdır ki her şeyi kapsar. Her şeyi içine alır. Allah Teala ile karşılaşmak için ve onun nimetlerine nail olmak için, bu dünyanın nimetlerini kazanmak için de yollar daima açıktır. Eğer kişi Allah Teala'nın takvası varsa ve ona doğru ilerlerse Allah Teala ona koşarak gelir o kişiye. Bu hayatın cenneti ve ahiret hayatının cenneti de ona verilir. Allah Teala Allah Teala'dan korkan ve takvasını ediyen kişiye iki cennet verilir. Bir tanesi bu dünyada, öbür hayattadır. Allah Teala'dan korkan kişi ve onun her şeyin üzerinde olduğunu ve Allah Teala'yı gerçekten anlayan, Rabbin Allah diyen sloganları attığında ve buna bağlı kaldığında sadece o ilişkileri sadece Allah Teala ile bağlarını kuran kişi başkalarıyla değil. Ondan sonra Allah Teala bu hadiste de zikredildiği gibi o yakınlık vasıtasıyla
बंदा हासिल करता है वो उसे अल्लाह ताला की मोहब्बत को मौरत बना देती है और जो बंदे hem nafile hem de farz namazlarını kılmak vasıtasıyla Allah Teala'ya daha da yaklaştırır. Allah Teala o kişiyi sevmeye başladığında orada bundan büyük bir cennet olabilir mi? जो हमने एक İşte Ramazan ayında नवाफिल के जरिए खुदा ताला की bir रज़ा atmosferin altında, bu güzel atmosferde Allah Teala'ya yaklaşmaya çalıştık. Allah Teala'nın rızasını kazanmaya çalıştık. इस्तिकामत और उसे मुसलसल Bu yolda sebat göstermeliyiz ve bu devamlı olarak bunu devam ettirmeliyiz ve kalıcı olarak devam ettirmeliyiz. Allah Teala, eğer böyle yaparsak Allah Teala bizi sevgisinde, kalbimizde onun sevgisini daha da artırır ve onun sevgisinden dolayı ve Allah Teala'nın kendi kullarına gösterdiği sevgiden dolayı बंदा ayrıca आफियत के हिसाब में आ जाता o insanların düşmanlarına karşı savaş açar ve है तो हर दिन Allah Teala'nın korumasının altına girer bu kişiler ve her gün o kişi için İd yani bayram olur ve bu noktayı çok iyi anlamak gerekir. Ramazan'dan sonra जो ईद उल फितर कहलाती है या बड़ी ईद जो कुर्बानी buna İdül Fütür denir. Öbür ikinci bayrama Kurban Bayramı denir diyor huzur. की तरफ नहीं बुला रही बल्कि Bara İd, Büyük İd. Bu bizi esas itibariyle और ये ईदें biz hangi bayramlara davet edilmekteyiz? Bu sonsuz bayramlardır. Bu sabat vasıtasıyla ve sözler, verilen sözlerle ulaşılan bayramdır ki bu tamamen Allahü Teala'da kaybolmalıdır. Bu bayramlar fedakarlıklarla ve başka insanların ihtiyaçlarını gidermekle kalıcı olarak yapılmalı ve ayrıca sorumlulukları yerine getirmekle, nafilelerle bu bayramlar elde edilir. Kendi davranışlarınızı bu nafile davranışlarla süsleyiniz. Bu bayramlar अहदों को निभाने से ये ईदें sözlerinizi her türlü वसावस düşmanlara karşı verdiğiniz sözleri yerine getirmekle getirilir. Bütün kışkırtmalara rağmen kendi ilişkilerinizi Allah Teala ile kesin olarak kurunuz. Bu bağlantılarınızı kurunuz. İşte bu şekilde bayram devamlı olarak दान में Allah Teala'ya sımsıkı sarılmakla elde edilir. İşte bu nedenle gecenin yarısında ayağa kalkarak दान में जो अल्लाह ताला samimi olarak Allah Teala'ya dua eden ve gayret eden, Allah Teala'nın rızasını kazanmaya gayret eden kişiler ve Ramazan esnasında, Ramazan boyunca da रोके रखा है gecenin gününde kendimizi lezzetli yemeklerden alıkoyduk. Orada itaatin büyük bir dersi vardır Allah Teala. Ramazan ayında के लिए हमने अपने अमवाल को Allah Teala'nın sevgisini kazanmak için bizler zenginliğimizi harcadık. Kardeşlerimizin ihtiyacı için, cemaatin ihtiyaçları için harcadık. Dini ihtiyaçları için ve iyi alışkanlıklar bunları yaparak iyi alışkanlıkları ve salih amelleri kendi kapasitemize göre जो जन्नत की खुशखबरी का işledik ve bunları devamlı olarak yapalım. Bu müminin ticareti olmalıdır. Ticareti böyle olmalıdır. Esas itibariyle işte kişiyi cennete götüren ve cennetin müjdesini veren bu bayramlar gerçek bayramlar olsun ve Allah Teala से इंतकाम लेने वाला हो हम अपनी रूहानी bizim düşmanlarımızın düşmanı olarak onlardan öc alsın ve bizler तरक्की की भी नई en yüce ilerlemenin makamına erişelim ve daha fazla cemaatin ilerlemesine şahit olalım. İtaat, Ramazan ayında yaptığımız itaatte yine उन्हें दिखाने वाले itaatlerimizi cemaatin idarecilerine ve hilafete de gösterelim ve Allah-u Teala को कबूल फरमा yaptığımız dualarla ve nafile ibadetlerimizle Ramazan ayı içerisinde bizleri bu insanların arasına dahil etsin. Hadiste de zikredildiği gibi Hazreti Enes bin Malik Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini söyler. İdil Fitr gecesinde yani bu bayramda Allah-u Teala'ya अपने फरिश्तों को Ramazan ayında oruç tutana mükafat verir.
bayram sabahı meleklerine talimat verir ki yeryüzüne inin ve sokakların başında melekler durur ve öyle yüksek sesle bağırır ki insan oğulları ve cinler, herkes onu dinler. Ya ümmeti Muhammed'in, ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti, Allah-u Teala'nın yüceliğiyle o Allah'a gelin. O küçücük bir şeyleri kabul eder ve kat kat onun karşılığını verir ve günahları affeder. Ondan sonra ibadet yerine gider. Yani bu namazın kılındığı yerlerde, ibadet yapılan yerlerde ve orada nimetlerle dolun Allahü Teala. O herhangi bir yerine getirilmeyen bir ihtiyacı bırakmaz ve hiçbir sorunun cevabını cevapsız bırakmaz. Herhangi bir günahın affedilmeyen günah bırakmaz Allahü Teala o gün. Ve ondan sonra bu insanlar geldiğinde geriye onların günahları affedilmiştir. Ve onlar öylesine bir durumda geri dönerler ki günahları affedilir. Yine bir rivayete göre bu yevmül caize, yani bu gün Allah-u Teala'nın nimetlerinin günüdür bu bayramlar. Mükafat günüdür. Bizim duamız diyor huzur, ibadetlerimizde görevlerimizi, orucun şartlarını yerine getirirken eksikliklerimiz varsa bu yevmül caize, mükafat günü nedeniyle kendi mükafatlarıyla bizi mükafatlandırsın. Kendi lütfundan dolayı ancak Allah Teala devamlı olarak bizleri mükafatlandırır ve kendi lütfuyla, rahmetiyle devamlı olarak bizleri mükafatlandırsın. Bugün de bizler evlerimize döndüğümüzde bu Allah Teala'nın büyük lütuflarıyla geri dönelim ve bizler o grup insanlar arasında olalım. Yani Allah Teala'nın makfurullahum, yani onlar affedilmiştir dediği Allah Teala bizleri o insanlar arasında saysın ve bütün nimetleri varis olalım ve bizim bayramımız da gerçek bayramlar olsun. Gerçek mutluluk bayramları olsun. Şimdi dua edeceğiz ve ondan önce hepinize hayırlı bayramlar diyorum. MTA vasıtasıyla da bütün mutluluk bayramı bizim için bir mutluluk bayramı olsun bu ve günahlarımızı affetsin. Duada diyor huzur, cemaatin ilerlemesi için özellikle dua ediniz ve Allah-u Teala her dakikamızı, cemaatimizin her dakikasını ilerlemeyle, zaferlerle nasip etsin. Ayrıca vakfezindeki vakfenin o çocuklarına dua ediniz. Allah Teala onları kendi bunların haklarını yerine getirmesini nasip etsin. Dünyanın parlaklığı onları kışkırtmasın ve gerçek bağlılıkla kendi sorumluluklarını yerine getirmelerini nasip etsin. Allah Teala zorluklarını gidersin ve onların problemlerini gidersin, ailelerin, ve Allah Teala o alanda onları ilerlesin. Mali fedakarlık yapanlara da dua ediniz. Onların fedakarlıklarını kabul buyursun Allah Teala ve Allah Teala o kişilerin zenginliklerini de nimetlendirsin, mallarını nimetlendirsin. Şehitlerin ailelerine dua ediniz. Allah Teala onlara sabır versin, sebat versin, bağlılık versin. Bu acıları onlara tahammül etmeye nasip etsin. Asirane mola Allah Teala yolunda hapse atılanlara dua ediniz. Allah Teala onları bu sıkıntılardan korusun, özgürlüklerini kazansınlar ve Allah Teala bütün Ahmedileri her türlü adaletsizlikten korusun ve Ahmediler, Kadiyan'daki Ahmediler için dua ediniz. Allah Teala kendi sorumluluklarını yerine getirsin. O kutsal yerleri korusunlar. 4-5 derviş orada bulunmaktadır. Allah Teala
onlara sağlık versin ve Ahmediler direkt olarak hidayet altında, hilafet altında çalışanlar 84 yılından sonra onlar buradan ayrı kaldılar. Allah-u Teala onlara mutluluk versin, tekrar versin ve Ahmediler, Pakistan'daki Ahmediler genel olarak büyük fedakarlık yapmaktadırlar, özellikle gençler ve son derece devamlı olarak her türlü tehlikelere göğüs germektediler ve Allah-u Teala'nın görevini yerine getirmektediler. Allah-u Teala onlara en iyi şekilde mükafat versin. Onların şeytani durumlardan korusun. Pakistan'ın durumu gittikçe kötüleşmektedir ve Allah-u Teala bu ülkeyi korusun ve bu ülkenin yaratılması ve ilerlemesi bakımından Ahmediye cemaati çok önemli rol oynamıştır. Allah-u Teala bu ülkeyi korusun. Ahmediler Endonezya'da olanlar da büyük fedakarlık kullanmaktadırlar. Fedakarlık yapmaktadırlar. Kendi dinlerinde çok sebat göstermekte ve fedakarlık yapmaktadırlar. Din adına onlara, Ahmedilere her türlü eziyet yapılmaktadır. Özellikle onlar için dua ediniz ve böylece bu adaletsizlikten kurtulsunlar. Ayrıca dünyada böylece savaş felaketinden korunsun. Allah-u Teala bu felaketleri korusun. Esas itibariyle bu tahribata çok hızla ilerlemektedir dünya. Onun için de dua ediniz. Her türlü zorlukların ve heyecanların, Ahmedilerin her türlü sıkıntılarını, üzüntülerini gidermek için ve nesillerinin iyiliği için, Allah-u Teala'nın gerçek kulları olma için, Allah-u Teala ile bağlılık ve cemaatle bağlılık için devamlı cemaate bağlı olarak, samimi olarak bağlı olmaları için de dua ediniz. Ve sadece tek olan Rabbi tanımaları ve herkes Allah-u Teala'ya boyun eğmelidirler ve bütün dünya Allah-u Teala'ya boyun eğmelidir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu misyonunun yerine getirilmesi için bizim gayretlerimizi nimetlendirsin ve bütün eksikliklerimizi gidersin ve bize örnekleri, bu zaferlerin tecellisini göstersin ve bütün dünya fark etmelidir ki bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem büyüklüğünü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı yücelerde dalgalanmalıdır bütün dünyada ve Allah-u Teala bunun örneğini bizi göstersin ve her açıdan Allah-u Teala nimetlendirsin ve bizleri daha da fazla bu konuda dua etmemizi nasip etsin. Amin. Ben de Türk kardeşlerimin ve bütün dünyadaki Müslüman Ahmedi kardeşlerimizin bayramını kutluyorum ve mübarek olsun diyorum. Esselamu Aleyküm. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر
दुआ कर लें। आमीन। अब गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी मुसाफा तो नहीं होगा। यहीं से आपको ईद मुबारक और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सिर्फ बाकी हालों में इंशाल्लाह जाके उनको भी ईद मुबारक कह दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।